Sen başla adın çoğalattır. Ben adım Batkı. Ben 15 klasta öğrenirmen. Tengel sınıfının 3 klasının 10 yıllık sırgalına öğrenirmen. Ben 5 klasta men adım Batkı. Men acam adı Dorcu. Men ecim adı Kelhu. Ben bir egekçiligmen. 3-4 ağalaymen. Жаңа шамбо мен сілерге жың сөртікшілер деп ұрын ойнап бейін. Бежіннің мінгенімде шой, бежін алдан құна бердім шой, бежін дүве бараным шой, білге ағаш тұртақ білдім шой. Almaynan geninne şoy, aldan jedin hınna verdim şoy, aldan devre varan şoy, arkadaş çuştak bildim şoy. Jerminen geninne şoy, jedin aldan hınna verdim şoy, jedin tövbe varanım şoy, yerge ağaç çurtak bildim şoy.